Павелдың Коринфтагы имандаштарга язган беренче хаты. 6 бүлек. Арагызда берәй туганына дәгъваһы булган кеше изгеләр алдында түгел, иманһызлар алдында хөкем эше кузгатырга нисек базнат итә ала? Дөньяның изгеләр хөкеменә каласагын белмәйһегезмени? Дөнья һеҙҙең хөкемгә кала икән, вак-төйәк эштәрҙе хәл итергә кулығыҙҙан килмәймени? Фәрештәләрҙе хөкем итәсәгебеҙҙе лә белмәйһегеҙме әллә? Көнкүреш эштәрен хәл итә алмаҫһығыҙмыни? Һеҙ көндәлек дәғүәләрҙе хәл итергә кәрәккәндә, берҙәмлектә һүҙенең баһаһы булмағандарҙы хөкемдәр итеп ҡуяһығыҙ. Һеҙҙе намыҫландырыр өсөн әйтәм. Арағыҙҙа имандаштар араһындағы бәхәстәрҙе хәл итерлек бер генә аҡыллы кеше лә юҡмыни? Имандаш менән имандаш дәғүәләшә, өҫтәүенә был иманһыҙҙар алдында эшләнә. Бер-берегеҙ араһында дәғүәләр булыуы үҙе үк һеҙҙең өсөн тулыһынса еңелеү булып тора. Һеҙгә рәнйетелгән килеш ҡалыу өҫтөнөрәк түгелме? Алданған булып ҡалыу яҡшыраҡ түгелме? Әммә һеҙ үҙегеҙ рәнйетәһегеҙ һәм алдайһығыҙ, имандаштарыбыҙ тип тә тормайһығыҙ. Яуызлыҡ ҡылыусыларҙың Алла батшалығына эйә була алмаясағын белмәйһегеҙмени? Алданмағыҙ. Аҙғындар да, ялған илаһтарға табынғандар, зина ҡылғандар, енси боҙоҡлоҡтарға бирелгәндәр, ир-ат менән енси мөнәсәбәткә ингән ирҙәр ҙә, ҡараҡтар, ҡомһоҙҙар, эскеселәр, яла яғыусылар, алдаҡсылар ҙа, береһе лә Алла батшалығына эйә була алмаясаҡ. Һеҙҙең ҡайһы берҙәрегеҙ бына шундайҙарҙан ине. Әммә Раббыбыҙ Ғайса Мәсих исеме һәм Аллабыҙ рухы менән йыуылып таҙарындығыҙ, изгеләндегеҙ һәм аҡландығыҙ. Һеҙ миңә бөтөн нәмәлә рөхсәт ителә тиһегеҙ. Әммә бөтөн нәмәлә файҙалы түгел. Миңә бөтөн нәмәлә рөхсәт ителә. Әммә өҫтөмдән бер нәмәлә хакимлыҡ итергә тейеш түгел. Һеҙ ризыҡ. Ашҡаҙан өсөн. Ашҡаҙан ризыҡ өсөн. Һәм Алла тегене лә, быны ла юҡ итәсәк тип әйтәһегеҙ. Эйе, әммә тән фәхешлек итергә түгел, Раббы өсөн. Раббы иһә тән өсөн. Раббы Ғайсаны Алла үленән терелтте. Үҙенең ҡөҙрәте менән ул беҙҙе лә терелтер. Һеҙ тәнегеҙҙең Мәсих ағзаларының бер өлөшө икәнлеген белмәйһегеҙме әллә? Шулай булғас, мин Мәсихтең ағзаларын алып, уларҙы фәхишә ағзалары итә аламмы һуң? Әлбиттә юҡ. Фәхишә менән ҡушылыусының уның менән бер тән булыуын белмәйһегеҙмени? Изге яҙмала былай тип әйтелгән бит. Икәү бер тән булыр. Инде Раббы менән ҡушылыусы рухи яҡтан уның менән бер була. Фәхешлектән ҡасығыҙ. Кеше бүтән төрлө гонаһтарын тәндән ситтә ҡыла, фәхешлек итеүсе үҙ тәненә ҡаршы гонаһ ҡыла. Һеҙҙең тәнегеҙ изге рух йорто. Изге рухты һеҙгә Алла бирҙе, һәм ул һеҙҙә йәшәй. Һеҙ ҙә үҙегеҙҙеке түгел. Быны белмәйһегеҙмени? Һеҙ ҡиммәт хаҡҡа һатып алындығыҙ. Шуға күрә тәндәрегеҙ менән уға хөрмәт күрһәтегеҙ.